pheiphang kasāna. Kakhaneli, Women Union wui CWE project ithum katongnala katheina, project hi matailāk eina, shanao lairik mathāda matambi khararbing, rameinaosangbing, chotlāk kahaibing, rala HIV AIDS vākahaibing kathābingwui vang, tailoring kathā, weaving kathā hi tammilaga, athumlila pāngthem hi sāngasaklaga khaleina. Ina athumwui shim hi maleithuda, athumwui pamkhavai shim semki jihaoda, women member kachivali jack bricks hi apā khani shim ishi ithumna pheisā eina pāshoklaga lupā 50 hi miphu kachivali ajiwui August wui alung hili mishaira, chieina arui hāngkahai khani hi committee bingna ngashai kharā chitharanli kashoi kapan maleila atam chālāk eina mikhavai saikorali hi theikhangasakna, ningshihaira. Kha ana kahorli khalei thāda, ithumna kahorli okthuiakha, ithum akha eina akha lukhamasat lei, kala anaomayara Jishuwui ashee china ithumli morei saikorali eina tharmi. March 8wui kaokhum rāzangkahai ithum saikorali Khristawui mingli ringphāshālāk khami eina soda welcome sāli. Ithumna arui kathorwui kaokhum hi haophokpai khavai program worker ithum malung eina chihengke. Tharmi ina sāmira, haokaphok laali khayang number 462 hi sāra, haokaphok seihā, Huira H.A.S. Anderson na sāmira, chiwui thili pastor wui atam leira, kala chiwui thingchangli special number leira by Huira Shiyan Shiro. Chieina ithum saikorana khayākashi nali kasirda haophokpai khavai, kala ishi Varena sāda. Kaokhum laali khayang number 462 hi sāluisei. Seihā sāsa. Mithot tingting kazeilala, mang kazeilākla, chiching kazei ithum saikorali kasā Akhava Varivara, ningkashila masotla miphiya. Ithumli kasā Varivara chi nalāka. Zimiksho tharuk chang, Kachichāwui ningkachāng sāngasaklaga, arui ngathor, nawui ringkhalui ngathor hili, nawui khorumshimli, khararnao san saikorali nana shirtin eina nali ningkashi masotmi khavai rākazip ngasak haira. Chiwuivang nali ningkashila masotla miluishitdalei. Kala khararnao san saikora kachichāwui nali ningshida masotmi khavai, kala khanang chothaida nali ngao khavai, kala kachichāwui ningkashi masot po khavai, kala masotmi khavai rākazip kahai saikora hi nana sokhami atam pungla khangasakmilu. Arui ngathor ngarān ngayei hiwui alungli, nawui khokharum hili, nali khokharum hili sharuk khuikida leida khaleiya avānao achara saikorawui tunglila nawui sokhami ngaraisaida, nawui thānkhami chi leimilu. Mataikhalak eina nawui kharing atui sāki sāmikida khaleiya ojāwui, yaokahomwui tungli, kala ana phākachizat program singkaki kaji ngarān ngayei saikora nana awui malei mortai singmida, nawui kharing atui chi ngaruirik eina tamchithei shapda, tamchitheida nganākhuiki kaji ithum saikora hila sokhami atam pung rāzangthaida khaleiya manglā thochilaga hankhunga khokharumla khangasakmilu. Ara ithumwui khokharum hi haophok haoga, nana haophokda, na rāngarummida chingri Varena sokhami pungli, chingri Varena kupkashapa ngarān ngayei kasāmilu da saikora hi ithumli morei vang eina ngatangkhuimi kahaiya Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona, lumshanda nawui pam katharli kasā khamilu. Amen. Hallelujah. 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 Rāzangkahai ithum saikorali kakhao ungshung ngathor khokharum sāranu. Arui ngathor ithumli paokaphā khuirāmikida khalei, kala Prohowui phāzikzat otsin singkāmikida khalei, kala church wui program alungli kupai punglaga kayāng shokta, kayāngli rihikmikida khalei hi ithumwui khayāshipaiya Reverend Prayer Ronri Shimrayna. Ojāna church na ot mangao vang, kaho chiwui vang, mathān tuptup eina ningkakhami chiwui ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Arui seihā sākhavai param khaleida lei, mathang mathang eina khuikākhavai sāsa. Rimeikapta August li kapharābingwui vang ithum seihā sākhavai sāsa. Chieina August li kapharā saikorana kachiwui khalei pam chieina ningkāmilu. Laga ithum birthday laa chi sāra, khuina thānlaga chi sāzanghailaga ina seihā sāmikhavai sāga. August li kapharā saikorana kachichāwui khalei pam chieina khangkāmilu. Ishiwui birthday laa chi choir vāshina thānmiranu. Bible tuipam akha pālaga seihā sākhavai sāsa. Laa mashing 9wui 4 chi pāga. Nawui ningkachāng mayāmiranu, kala nawui khangarān saikora ungshungranu. Seihā sāsa. Mirin khami kaji hi Varivara ot mangā khaleiwui vangna. Leishida, mayāmida, angasut ungshungluishitlaga, nana mirin mida khalei hi, nawui vang ringkashapa, ningkakā, mayāva vang sākhavai, Proho nana kasoror milu. Sāmi kashap khikha maleisālala, na leiyada nawui ngashitmi kahai. China maram sāda, akachanga chi kahao haowada, akachanga kakahao ungshung khami Proho china, saikora ungshungmiranu kaji hi, August li pharāda, nganingkāda khalei, kala August li kapharā, manganingkakā athum kachiwui vang seihā kasāna. Okathui sāhaoda, okathuili khangachāli khangarum hi, khangachāna kaji hi maphaninglākranu. Okathuili okthui sālala, Proho nali ringrumlaga, okathuilila, okathuiwui khangachāli mangarumhaila, nawui vang ngakhai kankhaiya mi akha sāpaiya kaji kathā, phap katā, Proho nana kasangmilu. Kakhanang, kakazā, khangashei, kachot, maringkaphā, ningkakatat, Varivara samphangpaishina. Mikli khayam zangda, heipāngli kashatna kharung thāda, mathuihailaga, nawui eina ngapakthuihailaga, nali ngakaishihailaga, ringshilāk kahaiya mirin samngarokpaishina. Masamphangranglaga, mahui nganongranglaga, sāpaida leilaga, maringāranglaga, atam chālāk eina mirin nali misangda, kakhalat theida ringda okthuida, athumwui okathuiwui mirin athum khalatthanala ringphāranu. Athum khalatthanala ringkaphāli langmeikharda, nawui kahāng nganāhaowada, athumwui mirin eina mi kachungkhawui vang sokhami ngasāhaowada, nawui wungramla leikasang sāranu. Saikora hiwui vang, mi kachungkhana rida thuisālala, ot mangā leifuyada, zingkum atam mirin kasei sangkhamiya, Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Pammilu. Ishi riki kaji akha leidalei, chieina arui atam hi ning khangateina hāngkaphat atam hi khuikhavai sāsei. Chiwui vang eina Lucy Singnaisuina nganingkāda nawui ning khangatei kala hāngkaphat atam chi khuimiranu. Lucy Singnaisui. Chili, chi, no, chili nganinglu. Ningmisālu, seihā sākhavai sāsei. Seihā sāsei. Lucy Singnaisuili Varivarana mathālāk eina thei, chiwui vang ithum ringphai. Awui mirinli ana zatkangaiya dharma chi ana zatsai. Kha Varivara zatmahungda leilaga, hina phāmeira kaji chi nana ali chitheimi. Chitheimi atam chitharan hina phāmeiya da ali nana mayākashapa pangshap khami chiwui vang Proho nali masotmiya. Rida ningli zanghai kasā china makhano haila, kha Varivara thālāk eina khangatei chi hi khoda tammi kahai chi, a khuiphungda khanao eina tangda ringkashapa mi akha ngasākhavai Proho nana pangshap kasangmilu. Ning ngateihaira, hāngphathaira, nali mirin mikasang chimang eina huimishapa ithumwui kaphā ot kasāwui vang maningmanei. Ithumna ngalang kaphei thāda mapheikhuipaimana kaji hi mayākahai chiwui vang ringphālāk haira. Ning ngateikahai, hāngphatkahai chiwui ningkhanganung ringkaphā khamathān awui vang sāranu. Ara Baptist akha sāda karvākida khalei hili, naona seina mangkhangai chithāda, khanganuiya naowui mirin eina ala i nganuifuiya da phaningda, nawui tuili thairanu, richangranu, mangairanu, kahaoranu, pharāranu, chikathā chi Proho nana khami phunglu. Yangsanran, ithum zangzangda, ithum yangsangkei, pangshap sangmilu. Ana hili mapamla, ayar shaokai sālala, apam kachivali khaleiya Varivara, theiser kaji Varivara, sāshapser kaji Varivara china, khanganuiya nao hili, nawui tharkhamatheng pangshap chieina mayonmi phunglu, namingli seihā kasānei. Ara Baptist nao akhala sāda, Baptist akhali sakzaokida khalei angarān angayei kachiva Prohona mikyan yangzimilu. Akachanga leikashi chi nawui eina khuiphungda sāshokkida khalei saikora chi naming tekmatei khavai ngasāngasakmilu da, Lucy li samphangmida, kaphā phaikar karngasakda, mathākhamei ungshungmikida khaleiya Proho Jishu mingli seihā kasānei. Amen. Pammilu. Very convincing. Chieina naowui hithāda peculiar wui confession hi, issue wireless microphone chieina congregation katongli theikhangasak chi sāngasaknei. Achon chān khalewa atamli Adventist Church eina ngarumwui khamei khuireina very influential message akha mida conduct sā chi. Chieina denomination khangateiwui eina rābing, thāda conviction leikahaibing chiwui witness ya, arui chi very convincing ningyānglei, RC wui eina Baptist wui, ana conviction leikha turning back sā chi. Iya saikorana shāpai, azingwui ning khangatei chi mashāmana. Convincing sālāk kahaiya. Ya. Thāda thumtongna shāthing chieina, issue li wai mathang microphone lei. Hibing khainang lai ning khangatei lei. Yarui tongna shāpai. Teachers khanao sāda. Ningshirei, ningshirei khanao khanāli, note sāhairei, khanao khanāli sāda sāpai sākei. Yarui saikorana khangatei chi mathālāk eina theishāpai khavai ithumna mapingvā khararli theikhangasak chiwui vang ningshirei. Khanao khanāli chithāda sāpai sākei. Seihā sāpai sākei. Okathui kashok kazang pao khanganābingna theishāda leira. Aruihon India li ngalei khamina eina mi kachungchung thida lei. Ithumwui azingshong leida khaleiya South India li thida khalei hi mi kachungkha thikahainei. Thikahai ngachai chili shimkhur akhawui eina mi 17 thihaowa kajinei. Mi shimkhur akhawui eina mi 17 kathi kaji hi kapai maningmanei. Ithum okathuiwui unshimui shokta chiwui kachot phungda khaleiya shimkhur chiwui vang seihā sāngainei. Katei malam akha khani leida lei. Yaruili khaikhangaina phaningngasakngaiya. Unshimui shokta khalei athumwui vang, unshimui shokta khalei chieina kachot phungda khalei athum vang seihā sākhamei eina ngasoda ithumli chiwui kachot eina makānkhamiwui ningkashi kachichāwui kathuka wuklungli kapo khuilāksei, kapo milāksei kaji hi i hāngkhangaina. Katei maram khalei hi, ina maram chi mahāngluila, i seihā sāvāna rāra. Seihā sāsa, ina khon chokkai, nathum wuklung eina ngarummilu. Varivara, shokkahai chili ithumna khalankhui kashap khikha maleimana. Rāshok kapai kayākha khalei chilila, nana nganingkhami maningla ithum mararmana. Kha Varivara, kachot chi kaphunga mi mangasāngasakla, kaphungda khalei athum chi ithumli ngashan khayanga mi ngasākhangasak chiwui vang kakhalat khikhala, Varivara, ithumli phaptāngasakmilu. Nawui lumashan khami, nawui leishi khami, nawui nganing khami, nawui ngak khami china maram sāda ithumli marākashungna kaji hi ithum nali mayāya, ithum nali ningshiya. Mik khayip khamanei, pheikar khamanei, na mazangakha aremawui arema sāra. Aja rāshungda natural calamities kayākhawui eina nana ithumli protect sāmikahai chiwui vang ningkashi saikora nali khamina. Aruila ithumli na maningla katei maleimana. Ithumli protect sāmiphunglu, na lākho kaji hi ithum hamkasangna. Aja mi kachungkha shimānkahai, kaliva kathāda leili, matheila leida khalei, kathi eina ngun samphangkahai, Varivara, shimkhur malung ringda khalei, mi kashimān, mathuisangkahai shimān, ngarangsangkahai kashimān, saikora aremawui arema ngasākahai shānkhuida ithumlila theingasakmilu. Akachang chi khikhala, ning nganungkhavai chi khikhala, ngaransang kaji chi kachili khala, kazipsang kaji chi kachili khala, ngalangzārki kaji chi kachili khala. Mik khayip kali ithumwui mashimān sālala, shimānkahai athumbingli ngashanvālaga ithumli theikhangasak chiva okathui hi maningmana. Phārimi kashapa, sāvaikida khalei katang makhavai kazingram chili kaziplu kaji hi ithumli chānkaphā, paokaphā, gospel chi china. Phaptākashap pangshap Proho ithumli kasangmilu. Phungda khalei athumli phungkashap pangshap Proho nana sangmilu. Shimkhur akhawui eina mi 17 shimānna kaji shālaga, Varivara, chotlala chotkhamateina, ritlala ritkhamateina, shokkahai otshot chili khalankhui kashap khikha maleimana. Kashokkahai chili Varivara taikhuida khaleiya mi zangda leiakha, namang leiya da nali samngarokda, Varivara, shokkahai saikora chili mayāda nali khami chi manga eina mi chungmeida samphangluida, shimlui lan chungmeida matuisangluishitda, sinā lupāla nana miluishitda, nali samkhangarok chieina chuikhamei chili kakhangkāmilu. Sorkar zangda, ngachon katheiyabing zangda, phāmanāda khalei, kazipda khalei, kakan ot sāda khalei, semkakhavai sākakhavai sāda khalei saikora mikumova vātanghaora. Sāmikashap, nawui makhavāta pangshap chi kasangmilu. Kachot phungda rescue worker akha sāda rescue mission chili zangda khalei athum kachivali Varivara, nawui tharkhamatenga pangshap chieina mayonmihaowa da athumla kachot phungda khalei chi phungkashap sangmilu. Okathuiwui kashok kazang lung chili mamanāthrumhairanu, nganingkashap pangshap nana sangmilu. Khamazada, khanangda, kazāda, ngahāda khalei athum kayākhali na raimishapa, na vānmishapa, raimi vānmiphunglu, na ming tekmateiranu. Khanang haoda, kazā haoda, khamā phungda, Varivara hospital li, clinic li, kazāt ngahākhavai apamli ngahāzatda khalei athum kachivali na lumashanmishapana, na raimishapana, na vānmishapana, na ngahāmishapana, namangna shapa, nawui pāng mashināmana. Nana nawui kharei pāng kating shokmida, vāmitmida, vāsāzamida, raimihaowa, vānmihaowa kaji hi ithumwui pokhami hina maram sālaga, nana rumshanmida ungshungmikhavai kaji hi Proho Jishu naming singda seihā kasāna. Arui ngathor nana mikahaiya atam hitharan matailāk eina lairik tamzatlaga, ngayur kapampala, thān kapampala, yangsangkhamipala, katamnaopa china sāda khalei, shim bharali yangkhami maleila pamda khaleiya athumwui vang Proho napāngli mikasangna, nana khuimida sāvaimilu. Rimeikapta shim bhara haida khaleiya, i zangzangda shim bhara haida khalei ithum kachivana iwui lan samphangkhavai mamachukhaila, kha mirinwui vangna da ram horhailaga, leikashiyabing horhailaga, ringkaphā horhailaga, kachot kachāng khāngda khalei chili, ava avā sāda, chinaongarā sāda, ojā sāda, yangsangkhami akha sāda, phālāk eina yangsangmi kashapa shim mapu avava ngasākhavai, shim bhara haida khaleiya ithum kachivali Proho nana pangshap sangmilu, naming tekmateiranu. Yangsangkhami, hāngmachinkhami, ngakuikhami maleithuiya kachina maram sālaga masāphaphālākranu, matamhunhairanu, mashihunhairanu, masāhunhairanu, mavāhunhairanu. Proho na pangshap sangmiphunglu kaji hi kazing leikasā Varivarā, Proho Jishu, nali ngakakāna, nali chankharāna, nali kapona, nali khangkaona. Ava ngarāna lui mavālu jilala, lui khavānao akhana lui vāchinghaowa. Khiwuivang khala jilaga, lui vālaga, kasik kasā khānglaga, khangashei kachot khānglaga, sai kasā china, hakkasang, reikasang, athei khamathei china athumli pingmei ngasaka, pangmei ngasaka, kachot malai ngasaka. Katamnaobinglila chikathā katamnao ngasāranu. Class chuikasang eina, awor chuisangda, phaningkakhui mataisangda, theikavā chungsangda, lairik kapā hi chotlāk kahai ot mang sāla, lairik pālu da makaso sālala, lairik kapāwui khangayam theida, Varivarā nali pangshap kakhui mamanda, tamda, shida, tamkakhui, shikakhui, kala mi mapung kaphā eina tamkhui shikhuida, nana yarkahaiya otsin singkakhuiya mi avava ngasākhavai kaji hi leida khaleiya katamnaobing, kala bharali pamzatda khalei athumbing saikorawui vang sāmi kashapa Proho Jishu namingli khamina, khuimida sāvaimilu. Ithum khangazannana, sāmi kashap chinana. Chiwui vang eina nali darkar sāphungra kaji nana rilāk eina theihai kasā lungli, polu mira, phālu samphangra, shaolu shomira kaji hi ngashitmi kahaina. Nawui vang kapo hina maram sāda Prohona ungshungmilu, naming tekmateiranu. Jishu mingli seihā kasāna. Amen. iwui kahor, i wuklungli hor. Lumashan mangā eina huikhami samphang ngasak haira, i kathā hi. Jishuna iwui kahor, i wuklungli hor. Lumashan mangā eina huikhami samphang ngasak haira, i kathā hi. Masochi kachingra, Jishuna mangli, kahor iwui tungli tāshung ngasakmi, mirin peida Jishuna nali leishichingra. Chikatli iwui wuklung Proho khuimilu. Zatchingra nashokfali atam kachida yangchingra i Jishuna nali. Masochi kachingra, Jishuna mangli, kahor iwui tungli tāshung ngasakmi, mirin peida Jishuna nali leishichingra. Chigat sāda, chigat usa awungali. Chigat khangayi, khamashunga khokharumma. Masochi kachingra, Jishuna mangli, kahor iwui tungli tāshung ngasakmi, masochi kachingra, Jishuna mangli, kahor iwui tungli tāshung ngasakmi, mirin peida Jishuna nali leishichingra. Atam khuimikahai kachivali ningshihaira, Varewui sokhami tāshungmiranu. Ara ithumwui kachigat khuipai khavai, kachigat laali KL number 190 hi sāngarumra. Kachigat seihā hi Kuirumva Rinyambi Sirona sāmira. Bible kapā hi Kuirumla Ikmuira Shingrana pāmira. Chieina kachi khuipai khavai, ishi choir na thānda, yarui saikorana ngarumda, laa hi sārum khavai sāsa. Scale number 190, 190. Seihā sāsa. Atam kachivali masotla khayāla mingailāk kahaiya ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara, ringkhaluiya ngathor khuirākhami eina ngasoda, zingyat khamathāna khuirāmida, kala khangazanna morei kaphunga mikumo ithumli Varivara nana leishinaoda, phasā khamathā kaphā da khuirāmida ithumli ning mathingrik eina, nawui kathara jersey shirting eina, kakazip kahai hi theida Varivara nali masot chikatluishitda leiya. Ithum saikora kazipda khalei saikora hi kaphā kashunglāk kahai mazangsāmana. Ithum khavāta mi mangai, khangazannabing mangai. Varivara chiwui vang eina ithum kathara church li kālaga, nali masotmi khavai, kala ithumwui wuklung ningpam saikora kapeokhuida, tharmei khavai kashungmeida, Vareshi akha sāda kashungmeida okthui khavai da ithum kakazip kahaina, khamasai eina mahanung ngasakmilu Varivara. Kala nana aja arui atam pung hilila, nawui rao mayara akhali shichinlaga, nawui kharinga shākhi sākida khalei tung hili, Varivara nana somida, ngarān kahai chi tharzā ngararik eina tamchitheishap khavai, Varivara nana pangshap sangmilu. Kala kazipda khalei ithum saikora hila, khalatta wuklung kapeokhui khavai atam ngasāda, tui chi ithumna shāsangkhuilaga wuklungli kaziphaida ithumwui karvākada khalei mirin hili mashungmeida tharmeida zatvā khavai Varivara ithum saikorali nana somilu. Kala matailāk eina arui atam pung hili, Proho Varivara nana leishilāk eina mikumo saikorali, kala shimkhur mi kachivali, ring khavai, okthui khavai da, talent ngateiteida khami chiwui eina, Varivara nali ningkashi, khayākashi mida, ichāwui khao eina khuishokda, lan kateonao chikat kahai, kala shakei einala, hanthing hanrā einala chikat kahai, langmeikharda wuklung eina chikat kahai, saikora hi Varivara nana sāmathāmida tharmida, khuimida nawui wungram sāvai khavai ngasāmilu da, saikora hi Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen. Arui ngathorwui Bible text pāngarumsa. Psalms chapter 103, verse 1 and 2. Laa kapi kasang, 103, tuizā 1 eina 2 pāngarumsa. Proholi solu, O imanglā, iwuklungli khalei tongtana kathara amingli solu. O imanglā, Proholi solu. Awui sākhami saikora mamalaihaialu. Amen. Ningshire, seihā sāmiva eina Bible pāva mili ningshire, kala chili langmeida matailāk eina ishiwui ushers bing, nathumli kachungkha ningshiko. Zingyat kaphā kashi matheila, ningai horchamli eina rāzang saikorali welcome sāmilaga, pamkhavai angarān angayei sāmida khalei saikora chiwui vang ningshishihaiye. Varewui makavāta sokhami tāshungmiranu, kala chili langmeida ishiwui choir bing, laa sakmashung nirni kahai chiwui vang ithumwui khokharum pung phāngasakda leiye, Sunday kachida, nathumlila kachungkha ningshida leiko. Ara ithumwui matuimiyana pamkhuipai khavai, Hamphut laali, KL number 14, o hi sāngarumsa, kala ishiwui ajawui matuimiya hi, ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Vareyarronra Shimray ana tamkhuimira, kala chiwui thichangli, aja hi phei kachāngwui khare mathang zimiksho ngasāhaokida, Prohowui phākazā zat leira, hiwui atam hila ana khuimi pamluila, chieina, arui ishi khuirāna thānda, ishiwui matuimiyana pamkhuipai khavai, kala yarui saikoranala khayākashi eina nganingkāmida ithum laa hi sāngarumsa. KL number 14, 14. Prayer sāsa. Tharkhamatheinga, tharkhamatheinga, tharmatheinglāk kahaiya, sāshap pangshapna pemting kahaiya, kasā Akhava Varivara. Ringphā ngathor nali khorumkhavai, ning kateikhuikhavai, masotmikhavai, khangazan khavāt khaleiwui vang pangshap pokhuikhavai rāzang kahaiya naongarā ithum saikorawui khokharum Proho nana khuisangmilu. Arui nawui kathara apam hili narao ina nganingda, nawui makashimān kharinga tui chi shākhi sākhavai nganingngaira. Narao ili nana kasā vaimilu. Matui kashok khanganā saikora Proho nawui ming tekmateikhavai khokharum ngasāngasakmilu. Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Khristawui mingli leikashiya Phungyo Baptist Church wui yaokahoma Reverend Zaklekabing, Associate Pastor Ojā Setrukui, Board of Deacons, Youth kala Women wui kathāna, kathānarabing, Church wui khararnaobing, avāvabing, yaron ngalābing, kala Sunday School katamnao saikorali ringkathorwui ringkaphā salam midalei. Khamathā zimiksho ikathālila samphangda Varivarali ningshi, kala pastor kala church wui kathānabinglila ningshi. Ishi Phungyo member bingwui vangva khangachā sāhaida sakda makhuimara. Kha ithumbingwui vangva khaminao, ayarwui eina kharā ithumbingwui vangva hikathā privilege samkaphang hiva Varivarali kachangkhat ningshi. Ina Phungyoli khanganing hi aja hina kakathuma ngasāra. Chili mataimeikharda Prohowui phākazā zatla leidalei, kala rikahik program la leidalei. Saikora hi iwui eina maningmana, kha thāda Varivarana thāda ngarānkhamina da iwui ningli Varivarali ningshi. Ina yangdalaga iwuili leikashi miss kasā kaphungshok haoga, leikashiya Ajay Shang. Atam akhali TBC li ila staff sāda leilaga, kala ala caretaker akha sālaga, zingkum kathum ngaso kharāwui khararchan tarākha lei. Chiwui ngachaili ina, mei sā, Ajay Shangli phaningkhaung chi, office li rākapam chi, naongarāla chunghaokida chotlāk eina rāpamma. Kha apei lam awui ringphāmeithui kaji chiva, awui naomayara, Chingrisem, yang Chingrisem Chiphang, Varivarawui kharinga tui tamkakhui Bible katam samphanga. Ajay Shang ringphālāk eina zatthuihaira da shitsanga. Office wui eina shokthang hon, ina ngasan sāda, amayar phāna mahut rākashin thang chi ina video clip sāi. Nani chābi handing over kasā chi nani ina mu video kapra kho. Nani chishin ngaroklu da kahāng chi video chi phaningungda leishinai. Ajay Shangwui khamathān chi, awui quality khamathā chi, mi sālāk, ava yaruiwui mi sāhaida, samkaphang katongali hengzek sākhuingaina kaya, samkaphang katongali a pangkhangkai. A hiwui chao caretaker samphang kahai zimiksho thang, next day thang chi, iva shim hiva azingzangli kapamli, achon yao shimli. Ngathor shong chi, "Ojā Yer, Ojā Yer," da rāvaodai. Yo, ya, Ajay Shangwui akhon thāli da, kathākhala da shokchingda, "Oh, ara hivak posting tāluira kho," da rāngarāsai. Ngathor kachida ava kasai khamazatmana, laa kasāla, thāda masi khon kasāla, vānao khon kasāla. office wui shim rākapho chi mamalairamna. Awui mirin apeilam, hokzat iwuili rākhuiching chi, marālāk chieina kathā khaikhala chieina ngahān chieina, kakhanang kazā leihaowa da shāi. Naomeikapta Imphal li ICU li pamda leilaga, tāsamkaphang chi chotlāk eina shāi. Khangachāwui khamathān khamareo chi experience maleisā. Ina khangahān chi, awui mask, oxygen khuishoklaga ngahānkhavai sā chieina, aja shāngki khamathāmana, da ini chithang china khanaowa ngasāi. Hikathā mirin chi ina phaninglaga, ithumwui, mi avāvawui mirinli Varivarana sāmikahai, Varivarana thāda ngarānmikahai, iwui mirinli i experience masālākmana kaji khipākha maleisāmara hili. Aya pharākatā eina thuida arui hili khararnao kashungda, iwui mirinli Varivarawui lukhamashan, Varivarawui thāda leikashi, iwui shimkhurli, preigaharli, naongarāli, i mamazaplākranga kaji khipākha maleisāmara. I khalatta iwui mirinla ina machuklaga arui ngathor Psalmist na, David na Varivarali masot khami, awui mirin apeilam sārhaina, ana ringrākahai katonga chi phaning, kala Varivarana ali ngakhai khangaina somikahai katonga chi phaninglaga Varivarali masot khami khararchan hi arui ngathor Phungyo Church li rākada khalei ithum saikorawui vangla phaningkhui ngasakngai. Ina matuida khalei atam tharanli, ai ina Ojā Yarna lecture sāda khalei chi awui vang khamatuina da machimialu. Ichichā khalattawui mirin, na kachiwui haophokla, na kachiwui haophokla, nawui haokaphok pam chi ithum katonga phaningungluishitsa. Nganā mamanda, kala iwui vangla seihā sā mamanda ithum kashir khanganā rumkhavai sāsa. Atam mazangmara, Lord's Supper leidalei, baptism class, baptism la aruila leifudalei. Psalmist, Psalm lairik hi 150, 150 numbers na. Hiwui alungli 73 hi David na kakapina. Kala chiwui ngachaili Psalm number 103 hi David na awui mirin apeilam, mirin apeilam, awui thuikahai mirin chi phaningunglaga Varivarali ningshi khamiwui laana. Hi Moses eina Babylon li Israelnaobing tuknar kahaiwui ngachai chiwui alungli kakapi laa semna. Verse 1 li, Proholi solu, O imanglā, i wuklungli khalei tongtana kathara amingli solu. Psalmist na, David na kapikahai lairik Psalm laa sembing hi kapā kachida haokaphokli Proholi masot khami eina haophokho. Kakuplila, kupkasanglila Proholi masot khami eina kupsanga. 103, Psalm number 103 wui verse 1, 2, 20, 21, 22. Hilila phangāshida David na Varivarali masotmi. Arui ngathor, ina hi pālaga, David na Varivarali masot khami hi mili thāda hānghailaga, mili chithāsei, chithālu, Varivara hiva pangshapana, Varivara hiva sokhamiya, ava lukhamashanna, chieina matanghaimana kha, akhalattali, yang akhalattali preaching sā, David na akhalattali, Proholi solu, O imanglā, akhalattali mathot khuilaga, kasir, yang akhalattali kasirlaga kasā laana. Ithumwui manglā hi, ithumwui manglā hi khangazan atam ngavai. Ithum manglā hi piphup kahai atam ngavai. David chi phaningkhui. Chiwui vang eina, Davidwui mirinli sāmikahai, Varivarana ali sāmikahai katonga chi phaninglaga a mapivārarmade. Davidwui mirinli ringphāmeithui kaji chiva, thuikhaleoda Proholi masotmi. Ngayā piura kaji atamli Proholi masotmi. Hi awui khangachā routine ne. A khalattana Proholi masotmida khalei chi, kachangkhat a Proholi khokharum hi awui thāda artificial khokharum maningmane. Kachangkhat wuklung eina, ningtongda, wuklung eina Varivarali masot khami ngasai. Khiwui vang khala kaja, ali verse 3 chi pākha, verse 3, 4, 5, 6 chi pātākha, Davidna ali sāmikahai chi ana machukkhui maman phaningkhui atam chitharanva list chi sāda mamande. Avāvana sākatā, avāvana list sākatā chi verse 22 tāshungda pākha, awui mirinli sāmikahai chi ina phaninglaga, arui ngathor Phungyo Church li rākada khalei ithum saikorawui vangla ngaraikachā matui khami ngasāda lei kho. Davidna Varivarali rimeikapta masotmi. Kakhaneli, ana Varivarali phaningkhaung chiva, ana pangshap samkaphang, ana ot mangā khuikahai, rai yuikahaiwui vang Varivarali a masot khami atam mangasāmane. Ana rimeikapta phaningkhaung chi awui morei phaningkhui. Verse 3 li, nawui khayon saikora pheokhami. Nawui khayon saikora pheokhami. Davidna awui morei phaningungwui. Arui ngathor ina thang hānghaira. Ithum hili rākada ithum saikora haokaphok lei. Haokaphok khaleiwui vang akatang khaleine. Haokaphok maleila akatang maleipaine. Vareyar iwui mirin hi Reverend Vareyar da atang eina arui hili tākachung maningmane. I kachikathā mirin eina brought up sākhala, ili ishāvāna pharākhui. Iwui ringrākahai mirin mamalairarmane. Ili Varivarana khāngmathot khami i mamalairarmane. Varivarana ili privilege mikahai mamalairarmane. Arui ngathor rāshungda hikathā khayākalāk kahai privilege samkaphang Varivarawui mangāli i mamalairarmane. Chiwui vang eina ina hāngkhangaiva, ithum mi avāvawui mirinli haokaphok leiya. Haokaphok chi malaihailaga akatangali, akachangana da kazat chi Varivarawui sokhami maleimane. Iwui haokaphok i thei. Iwui haokaphok chiva iya morei kaphungane. Arui ngathor izarva Lucyna iya morei kaphungane da a hāngphate. Hāngphāda Varivarali hāngkasang atam kasai, ringkaphā atam kasāda lei. Chi ngaraichāda leishiya yaron ngalābing, nawui haokaphok chi ithum mamalaipaimane. Nana arui ringda khalei, arui choir member sākasāda leilaga tekmateilāk eina, kashunglāk eina Prohowui mangāli otram ngathada khalei chi mamalaimane, mamalaingasakngaimana kho. Akhama rākida khalei chiwui vangla mamalaingasakngaimane. Davidna awui mirin, awui morei pheokhami a mamalairarmane. Israelnaobingli, Israelnaobingwui morei Varivarana pheomikahai chi a mamalairarmane. Arui ngathorla latluida ithum mapharāranglaga, ithum saikorawui moreiva Jishu Khristana pheomithaide. Ithum mapharāranglaga chi machukkhuingasakngai. Nawui haokaphok malaikahai tharan, Varivarawui sokhami malaihaowa. Davidna Varivarali masot khami hiva awui kachangkhat wuklung eina masotmi. Kala masot khami chi Varivarala ninga unga. Chiwui vang eina Israelwui awunga Saul, nawui atam kānhaira. Awui mahut Davidli chi singa. A man after my own heart, Davidli Varivarana kapangkhuihaoda. Varivarana Davidli ningyāng khiwuivang khala jiakha, Davidwui wuklung kathar, awui ning kathar, awui wuklungli masotmi khangai katonga chitheilaga Davidli kapangkhui. Davidli kapangkhui khavai kharā chili chinaongarā tarākha rai, aso aretnala maningmana, matui katheinala maningmana kha wuklung kathar chili Varivarana phai. Arui ngathor ina hili ngasumlaga hāngkhangaiva ithum haokaphok malaikahai tharan Varivarana ningyāng ungmana. Hezekiah awungana a thinanai leida khalei atam chili, awui kazāt, ana seihā sāda Varivarana ali khamachut akha mida awui kazāt raimi. Raimikahai chitharan a langso thuihaoda. Awunga akha sāda a mahamsangngaithuda. Awunga akha sāda a khalattana sākakhuilaga langso thuihaowa. Pharei kakazā mi tharāna Jishu Khrista rārāli kaji theikahai eina, ithumli kha lumashanmilu, ithumli kha lumashanmi da ngakaowa. Ashee tharāli raimihaowa. Kha tharāwui ngachaili mi akhamangna Varivarali phaningungda. Varivarana sāmikahai chi mi akhamangna phaningungkahai. Mark chapter 14 wui verse 3 to 9 chi pākatā chitharanli, Simonwui shimli, Simon pharei kakazā, awui mirin, awui pharei kakazā chi raimikahaiwui vang, Varivarali ningkashi khamiwui phazat khongkhai akha khangarum atam chili, Jishula Bethany li pharei kakazā Simonwui shimli a phāzārum. Chili phāzārumda leilakha, shanao akhana Jishuli otram ngathami, aman saklāk kahai thao sākhailaga, hamnao chi sākhailaga Jishuwui kuitungli heirorlaga ana otram ngathami. Awui leikashi ning katong chi. Khiwuivang khala jiakha, apa Lazarusli kathiwui eina ringshok ngasak kahai chi, shanao a mamalairarmana. Iwui vang, iwui moreiwui vang, rāthimikida khalei mipā chi khuikhami, Israel Jihudiwui awunga sāki kaji hipa hina kaji, a sākhangatha thāda khanili mazanglala, a chi accept sākhui. Chiwui vang, ningkashi khamiwui phazat ngarumda khalei atam chitharanli, shanao china, Maryna, shanao china Jishuli otram khangatha chi sākhangatha thāda khaniwui ngachaili, kachikathā Judasna mikpaishihaowa. Hi aremawuina. Chiwui mahutliva kachamnaobingli mihaipai da hāngda. Kha Jishuna kahāngva, a ningkhānranu, ana ili khamathā ot sāmihaira jiko. Ana ili khamathā ot sāmihaira. Awui sākashap chi sāhaira. Ana sāmikashap chi ili otram ngathamihaira. Jishuna ali reward akha mida. Reward chiva, ali phaningkhaung kachida ina paokaphā hākashok pam kachida hāngmira jida. Ana kaphā ot sākahai chi, ali phaningkhaung kachida paokaphā hākashok pam kachida ina hāshokmira da hāngda. Leikashiya shitkasanga rao saikora, na atam akhali chotlāk eina ringkasā chi ithum phaningungsa. Na atam akhali hāngzā khavai makhalei atam chitharanli, na atam akhali kazālaga mangkal thuirala leida khalei atam chili, kachikathā ngasotnaona, kachikathā shimkhurna nali sāmikahai chi, aja i ringphāhaira da malaihaosila. Davidva mamalaimakho. Davidva mamalaimana, ava list sādai. Verse 3 eina 22 tāshungkha, ana list sākatā chi ithum katongli zida leidai. Awui haokaphok theiya. A kachiwui eina rākhala da theidai. Vareyar iwui khangazan i theiya. I kathālila aja ngathor Prohona hithāda shichin khami chi iwui pangshap maningmana, leikashiya shitkasangabing. Ila thotthapli, yang thāda, dustbin li horsang kahaiya kathāna. Kha Varivarana ilila shichin khavai leida, hokhuimilaga, sāmathākhuilaga, shichin khami chiwui vang i mamalairāmana. Arui ngathor, David kathā wuklung kachangkhat Proholi laa sāda khalei, Bible pāda khalei, ning ngateida seihā sāda khalei, masotmida khalei katonga hi, David thāda wuklung eina, wuklung eina, ayarwui khokharumli kachangkhat wuklung eina khokharum sāda leiakha, ithum saikorali Varivarawui sokhami sāngasaksa. Nawui haokaphok mamalaisa. Nawui haokaphok mamalaisa. Naomeikapta, aja, Varivarana ilila talent akha mida, mission worker akha sāda, aja ina ordained minister akha sāda khalei hi, iwui otpam hi substitute sāpairala? Varivarana ili thāda lumashanda leishida khami iwui otpam hi substitute sāpairala? Varivarana nalila ilila aja nganing ngasakda khalei nawui otpam chi khayākalāk eina, leishilāk eina Varivarali phaningunglaga, ningtonglāk eina Varivarali otram ngathasa. Chi Varivarawui sokhami. Kha ngazat raimikahai Hezekiah china awunga akha sāhaoda, mahamsangngaimada vāngasothuikahai mangasāhaisa. Varivarana nali ili sāmikahai chi shānkhuida, Varivarali ningtonglāk eina chieina otram ngathavaisa. Chi Varivarawui sokhamina. Naomeikapta, naomeikapta, conclusion hili, athang ina hāngkahai thāda, Davidna awui morei phaningkhui. Ithum hi, iwui khangazan phaningkhui chitharan, Varivarawui mangāli ithum humble sāngamida. Khangui, nguikahai mipā chi humble sāhaoda. I morei kaphungana da accept kasāwui vang, Jishuna ili huimi. I hi khangazanna da theiakha, i hi teokhangai teoda. Jishu pa hakkhangai hakthuihaowa. Arui ngathor, Davidna Proholi ningtonglāk eina masot khami chithāda, akhalatta kasirlaga, David, Proholi masotmilu, ana sāmikahai saikora chi phaningunglu. Kakazā kakhanang eina raimikahai, kathiwui eina nali kānkhuimikahai, langmeikharda Varivarawui thāda lumashan khami chiwui manga eina, lumashan khami chiwui manga eina, yaron ngalā thāda pangpinglāk eina ringkhavai da renew sāngasaklaga khalang thāda aja nali ili kachuichui pamli paingasakda khalei katonga hi nawui pangshap maningmana. Khokharum Laali 110. Varivarana thāda khamina. Varivarana thāda khami hi nawui pangshap maning. Nawui pangshap maningmana, nawui ot khamathā vang maning. Khamathā, nawui ot khamathā vang maning. Thāda Prohona nali khami. Thāda khamiya. Lukhamashan leikashi chi singtitkhuilaga, singtitkhuilaga Varivarawui mangāli ningtonglāk eina otram ngathasa, nali sāmikahai chi mamalaisa. Sāmiman kathei hi sokhamina. Sāmiman makathei hi nawui kala kashina. Kachikathā khongnaina nali leishida han khaimi chingakha, nala ringphālāk eina khuida. Khaikhami pa chila mi chingai kala sānaoda. Maningmala, kha inala mi, anala mi sai, inala mi sai, anala mi sai jiakha connectivity lei. Aja ngathor ithum Varivarali khokharum chi china. Varivarana ithumli apong tarākha eina somihaira. Ngathor rāda Prohowui mingli ithum Varivarali ningkashi mida khalei chi, ithumwui connectivity mazatmakho, mazatmana. Kha kapo mang sāakha ithumwui khokharum hi zatkahaina. Kha khamila, samkaphangla, ithumwui connectivity chiva arui ngathor ringphālāk eina Prohowui mangāli ningtongda khokharum atam hi lāka. Saikorali Varivarana somiranu, nawui haokaphok mamalaisa, haokaphok mamalaila ringakha, ithumwui mirin hi thāda Varivarawui mangāli ningtong atam sāra kaji hi share sākhangaina. Ara ithum Prohowui phākazat khuisa. Varivarāwui mangāli, Jishu Khristana nawui iwui vang hāngkahai thāda, na i mapharāranglakha, nawui iwui moreiwui vang Jishu Khristana thimikahai chi phaningkhaung sāda arui ithum Prohowui phākazat atam chi khuikhavai sāsa, ishi deaconbing karāran. Rākazip haida khalei saikorali Prohowui phākazat table hili welcome sādalei. Mikumo morei kaphung ithumbingwui vang Jishu Khristana leishinaoda, awui nao akhamang kaja Proho Jishu Khristali morei kaphungbing ithumwui vang Calvary Cross tungli thikhami, chiwui manga eina aja ithum saikora ringda khaleina. Prohowui phākazat hili ithum katonga shurkhui ngarumkhavai sāsa, kha kachikathā church wui discipline li leida khalei marāhirang kajibingna Prohowui asā kala ashee hi makhuimilu. Ithum katonga Varewui mangāli ringkaphā eina seihā kasā eina ngasoda Prohowui phākazat Proholi singkhavai sāsa. Athum phazā mahonglakha Jishuna khamui khuida ningkachiwui seihā sāhailaga khamui chi serkhaida athumli mida hānga, khuilu, shailu, hi iwui asāna. Seihā sāsa. Leishi Varivara, nawui naomayara, Proho Jishu Khristali nana okathuili chihorāda, morei kaphungbing ithumwui vang Calvary Cross tungli kachot kachāng kayākha phunglaga thikhami, arui ngathorla naongarā ithum saikorana phaningungda, Proho nawui asā hi ithum khuingarum ngarānping haira. Ithumwui khokharum, ithumwui seihā kasāva, na ithumwui khokharum hi rāngarummida, nana sāmikahai saikora chi phaningungda ithum khuingarumka, nana sāpaimilu, nana kasomilu. Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. chi leiakha pāng khangkāmilu. Ichao wuklungli seihā sākhuilaga khuingarum khavai sāsa. Chiwui thili ana tengkot akha khuida Vareli ningkashi mihailaga athumli mida hānga. Nathum saikora hiwui eina manglu. Khikhalajila hi tuingashitwui iwui asheena. Morei pheomi khavai kachungkhawui vang heishok khamina. Leishiya Varivara, morei kaphungbing ithumbingli leishina haoda, nawui nao akhamang chi Proho Jishu Khristali chihorāda, morei ithumbingwui kayākha leida khalei hi ngatangkhui khavai Proho nana nawui naomayara Jishu Khristana thikhami Calvary Khrista tungli ashee shokda longtāmi kahai ashee chiwui manga eina ithumbingli ngatangkhui khami phaningungda, tuingashitwui ashee hi ithum khuingarum khavai sāga. Kakhuimi kachivali Prohowui sokhami tāshungmilu. Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. masamkaphang leiakha, pāng khangkāmilu. Ithum ichā wuklung eina Varivarali ningshimilaga khuingarum khavai sāsa. Ina nathumli kahāngna, iwui Avāwui wungramli nathumli ngasoda kathara drakhāra mangrumki kaji zimiksho marāranglakha eina tangda, ina drakhārong hiwui mamangluimara. Kala athumna masot laa akha sāchang hailaga Olive phungreili vāhaowa. Khokharum Laali 25, 25. Kong ningkada Varivarali masotmirumsa. Seihā sāsa. Sāshap pangshapna pemting kahaiya leikashiya Varivara, ngathor nali khorumkhavai khorumshim hili rāda, nali ningkashila, masotla, khayāla mihaira. Ichichā wuklung eina Proho nali ngakaohaira, nali pohaira. Saikora hi, ya Varivara nana shākhamiya seihākhon ngasāngasakmilāklu. Arui ngathor nawui mangāli vaomalan kahai David awungana rimeikapta phaningkhaung chi, awui haokaphok, awui morei phaningunga. Ithum mi kachivala, ichichā khalattawui khangazan chi mamalaikhavai, kala khangazan chiwui vang nana sāmikahai saikora chi shānkhuida, ningkashi katheiya wuklung sākhavai, sāmikahai saikora shānkhuida, mi khayip kachida Prohowui ming khangkakā khokharum sākhavai, khalattawui sākathei vākathei matuikathei khangkakā maninglaga, Prohona sāmikahai saikora chi phaningungda, Varivarawui ming khangkakā ithum saikorali samphangngasakmilāklu. Nawui naomayara Proho Jishu Khristana ithum morei kathumbingwui vang thikhami shākhi arui ngathor ithumna phaningungda, nawui asā kala ashee ithum khuingarumhaira. Samphang saikorali Proho nawui sokhami ngasāngasakmilu. Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Varewui leikashi kala Manglā Katharawui ngasokhami chi nathum saikorawui tungli leimichingranu. Amen.